Kia ora e te whānau, ko ahau a Tamihana Te Kōhā Matariki Teimana Simmons, me tēnei pō ki te hanga ahau i te rētihi te tai o tino kai. Haere mai! Ko te spinach, uh, he reka ēnei mō ngā huamata. Nānei ko te ngari rētihi. Nāianei, Kore koe i mērpio i ēnei, engari ka pai ahau ki te ataahuatanga o ngā putiputi. Tiki au kia whitu, ai whitu. Haere mai, me hoake tātou ki te hanga i te rētihi. Oh, i tata ahau wareware, me katohi ētahi heremana. Ko kotahi. Heremana. Nānei, kei te whakamaroke au i ēnei, nā te mea, e horoi ki ahau. Mehemea i haere mai mai tō māra, me horoi au me te whakamaroke. Ngā kākano, Ngā mea putiputi rā o rānei paukera, he remana, he kāroti, whitinga putiputi me mihi he koe. Um, wōnati, nā te mea ka pai ake, me ko ēnei ngā taputapu me whakamahi koe. Me tiki ngā inga Kākano pokena o rānei kākano rā. Ana nei ka pai. He tino tere ēnei hei tahuna, nā reira me tino aro atu koe ki ēnei. Tikina tō naihi, koi. Me ētahi rētihi. Kutia, kia pēnei me Mehemea kua oti, purua ki roto i tētahi oko, tētahi momo oko ka hihi koe. Engari he pai hei hoatu ki te whānau. Tēnā tuku tēnā me tōna kimi wā. Me kua oti o kākano paukena. Tiki tētahi oko. Me te ake roto rā. Tātiri, tae noa atu kua i hatututu, kua ai, makariri haere. Mehemea ka wera ka rerekē tō huamata. Tikina tō karoti. Me makaru koe te tae me me pēnei pai ana he whakamahi. Me he mea kore koe ka, me whakamahi o ringa. E āta tipi haere tēnei ki roto. Āianei, ko ngā paukenga. Tiki i o wōnati, ā, me tō mea hei pakaru i te wōnati. Pai ahau ki tēnei, nā te mea, tae koe te pēnei. Kare he tino roa tēnei, ā konei ka kai mātou. Ināianei, pua ki roto. Nā ngā putiputi. Tito ki tērā. He reka. Um, nānei kua oti. Hei kona, a konei.